atum alongri angbong habe bang throk pen kong habe sar Longsing Tokbi aphansi labangso Jongchon Long-e kapether kapene along labangso Jongchon Long-e kangpui aphan alangliphan arpu pilo, lasi alangliphan Karbi apo pen karcho aphan neli ahin pen longri sar aphansi choningri lo. Jara kisi van phel. Kisi, da. Patangte pini labangso Longchon Long-e kapangpui aphan neli. To na ta po do no, Longsing Tokbi aphan arpu pilo. Sar arpu do no. Pini ladak Nokbari pini Nokbari pu. Kiling pen Nokbari ahoi along isi dak Nokbari alongri achom asar do-an sar bang 365 arong asar apharman pen kiling pen Nokbari ahoi apithiri along-e kangpu neli ingpu ponlo. Bangso along-e pudet pen, neli ahin pen, labangso pi apotsi Longchon Long-e ke-e nangkok ma pen kapether nangkok ma labangso alamthe aphuthak longri akong habe sar Longsing Tokbi abangsi ethe ethe nivet ta thek pen alangliphansi bangso along-e Longchon Long-e ke-e alamthe aphuthak ne papusi alangliphan choningri lo. To pini ladak Nokbari alongri kiling pen Nokbari ahoi Long-e, Long-e Longchon kangpu ponpe apotsi epon nangkok ma pu lake pini chot kali, penap chot kali. Chu, anisi ako pirthe kangdup pulo kangtanglo. Halaso ahut Lingmi Longkramsa Longki Sarjang ke habe habe pin ako pensi achom asar dolo. Pen adui hoi ke dolo seta adui ahut pura pithir thu ahut abangke habe ke kethecheng ke Turik Tokbi helo, Long-e Longchon adui hoi ke pithir cheng ke, habe kethecheng ke lake Ki Tokbi Kuti so lalo mati. Seta Lingmi Longkramsa ke laso aphrang man dokoklo seta. Pi apotsi ingpu nangkok tha, e nangkok ma puke halaso pen pu ahoi pu ahoi chekap nangne chedam chedorep chedorep nangpu. So joi apharman si pini Long-e Longchon apithirlo. Ke-e ke somlo, plus ansose pirthe ke rurelo, monit do thektik ke so a-Long-e Longchon ke purpelo dardelo, Long-e kene Longchon kene pa kene pine pu asonthot si a-Long-e ta keneji aphansi kadokave arnam pharo atum ta hirjume la tirim tram keplangtang chu Ki Tokbi Kuti so puno dak Lingmi Longkramsa puno Longki Sarjang ta daksi do thailo, pen ladak Tebok Trai achom asar Langmepi tiripi lo, aro lo, ladak kangpu Long-e e nangkok, ba kapithir nangkok ke, hadak athak ta elo, hadak aber ta elo, ladak angbong lo. Si, ansi pithir klong pen, Long-e kethir asonthot si, achom asar ta thir klong nangji pu ape, arnam aju angno hirjume hangsi, iliam theng ton kor, thek pen. Tapi aku tu lah, pu Doren ayat mah. Kupu ba. La. Pa, sari. Kupu ba.